muri secondaire nize section ya banque ya science i Gitega, hama muri université naragiye kwiga muri faculté ya commerce et marketing. Sinahavuye mpeza, nahavuye camvayo nja gusuiva ma passion yari yo kugira programmation. Ndafise ishirahamwe rikora ivy'ubuhinga bwa none ryitwa Dushisoft. Dufashe ni urubuga rwo gutororokanya intererano, ico bita collected. Ingene vyaje nararavye ingene ino hageze kugira ibintu vy'intererano biratugora kujaha, usanga turiko turakoresha uburyo bwa kera, umuntu akandikisha ama invitation ngo murarungika kuri nimero ngo rimwe kashe ko kashe, nta vyo gutrackinga ingene amahera ariko araza. Boneho nace niyumvira ndavye mu bindi bihugu hari ikintu basanzwe bakoresha citwa GoFundMe, niho naca mbona hariho ibihugu vyinshi vyo muri Afrika be n'ibindi vyinshi vyo kw'isi bidakunda kushobora gukreya kampanye ngo uronke ayo mahera yawe uciye kuri iyo platform ya GoFundMe. Niho naca niyumvira ko hoza ikintu nk'ico mu Burundi, aho umuntu ashobora gusaba kugenda agasaba intererano akayironka. Ubu hariho abantu bamaze kuyitura, nk'ubu tuvugana hariko amakampanye atandatu ashobora gufasha abantu bagwaye, abantu bagomba kuriha amahera y'ishure, igashobora no gufasha abantu bafise imigambi bagomba ko abantu babaterera, igashobora no gufasha abantu kora ivyo twita action de charité. Ukeneye gukoresha urubuga Dufashe aja muri Google akandika dufashe.com, cabona amakampanye asanzwe ariko hariho na bouton ushobora gusondaho kugira ukreye kampanye yawe. Mu kugira ukreye kampanye ucubanza gucreya konte, maze gucreya konte ucuja gucreya kampanye yawe, rero ugashiramwo ama information tugusaba. Mu gucreya kampanye ni ku buntu, nta mahera namwe uriha. Turiko turashiramwo PayPal kuburyo n'umuntu ari hanze yifuje guterera umuntu ari mu Burundi bimworohera gukoresha nka PayPal, hamwe n'ama carte bancaire nayo nyene turiko turabikorerako nizo zose. Muri uno mwanya imfashanyo ziva mu Burundi honyene kubera dukoresha EcoCash na Rimikash zonyene. Ikibazo ca mbere nagize ni ico kurondera ingene noshiramwo ubwo buryo bwo kuriha Rimikash na EcoCash. Gushiraho Dufashe novuga ko vyantwaye uburyo butari buke n'umwanya. Hariho aga pourcentage gatoyi ushobora kunguka ku muntu yasavye intererano yiwe mu mahera bamuhaye, kugira urubuga rushobore kubandanya rukora, arivyo ndiha bijanye n'urwo rubuga nshobore kubandanya ndabiri. Kugeza muri uno mwanya platform iri mu Gifaransa, ariko vuba turiko turagerageza kuyisigura, vuba izoba iri mu Congereza no mu Giswahili no mu Kirundi.